Пщэдей дыщылэжьэнур мис мыращ, Левент. Машаллах. Инӏым, зэрыплъагъущи, инӏым пэшыр, ауэ мыинми цӏыху дахэ куэд къеблэгъащ. Фи махуэхэр фӏыуэ. Хэкум, Налшык къалэм къыбгъэдэкӏыу аргуэру псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Махуитӏ лъандэрэ, махуитӏкӏэ Хьэтӏохъущыкъуей къуажэм сыщыӏат. Моряхэм, си унэкъуэшхэм дызэхуэзэри дызэрыцӏыхуа хъуащ. Ахэм псоми сэлам гуапэ сыкъызох, тхьэразэ фхужызоӏэ. Нобэ ней Налшык къалэми тӏэкӏу си цӏыхухэм, си ныбжьэгъухэм, си нэхъыжьхэм дей сыӏухьэнси, тӏэкӏу ӏуэхус естынс иджы я лэжьыгъэхэм сеплъынс жиӏэу Налшык къалэм сыдэт. Араси, пщэдджыжьым сыкъэтэджрэ занщӏэу нэхъыфӏ слъагъухэм ящыщу Жэманхэ Мадинэ дей сыӏухьащ. Езыр Къэбэрдей телевидением лажьэу лэжьакӏуэхэм фӏыуэ дылъагъухэм ящыщси, абы дей сыщыӏащ ныджы. Фи махуэ фӏыуэ. Псоми сэлам гуапэ фызох. Мис Къэбэрдейм дыщыӏэ щхьа дыфлъоӏэс. Фи уэрэдхэм дыхэсщ, мис додаӏуэ, монтаж дощӏ, къыдогъэлъагъуэ. Тхьэм ди зэпыщӏэныгъэр кӏыхь ищӏ, мис мыуэдэу Левент хуэдэ щӏалэхэр фи куэду, дызэлъэӏэсу, дызэрыщӏу. Тхьэм жиӏэу. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, си нэхъыжьыфӏхэ ныджы Къайсэр къалэм зыгуэрхэр тетхат ипэми. Ахэм щыщу зы пычыгъуэ, зы къудамэ утыку ирилъхьати, етӏуанэрей къудамэми зэгъусэу деплъын, зэгъусэу дызэдэлэжьэн жытӏэу абы яужь дитщ ныджы. Аращи, Тхьэм жиӏэм зыгуэрхэри тетхынущ, ауэ нобэ зы ӏуэхус естынс, иужькӏэ мыпхуэдэ мы нэтыным деплъынс, тӏэкӏу яужь дитынс жызэу сыӏухьауэ, сынэблэгъауэ аращи, зы хъыбарыфӏи къызэтащ, жезмыӏэу хъуну. Жеӏэ. Тхьэм жиӏэм пщэдей Мадинэрэ зэгъусэу телевидением щхьэкӏэ дыуэршэрынущ. Упщӏэхэр къызитмэ нэхъ жэуап дахэ уэстынущ, ауэ иджыкӏэ къызита Ауэдэу упщӏэхэри. Гъэщӏэгъуэн хъунукъым, Левент, бзаджэ уемыуэ. Упщӏэхэр нобэ уэстмэ, ныжэбэ зыбгъэхьэзыру ущысынура? Хьэуэ, журналистыр, щӏэжурналистыр ар гъэщӏэгъуэну и нэтыныр щытын хуейуэращи, пщэдей Тхьэм жиӏэм дызэхуэзэри дызопсалъэ. Тхьэм жиӏэм. Аращ ди лъэпкъэгъухэ, узыншэу фыщытхэ. Узыншэу. Къыхэзгъэщыну щӏалэхэр макъамэм хуеджауэ, ар я ӏэщӏагъэ нэхъыщхьэу зэрыщымытыр. Апхуэдэми, Блэнмыхь Сэлэдини, Ли гупхэри. Мис мо мыстым де. Сэри тӏэкӏу стесхынс мы телефонымкӏэ. Дыуэршэращ, Тхьэм жиӏэмэ, дахэу блэкӏащ. Хъуну хуэдэ хъуащ ди уэршэрри. Тхьэм жиӏэм фызэпэсащ. Дяпэкӏэ мис мо Тыркум щыпсэу, абыкӏэ къыщыбгъэна уи ӏыхьлы, уи благъэхэр псори пхуэузыншэну, мы дунейм къыщекӏуэкӏ зэрыхьзэрихьхэр бэяужауэ, фӏы дыдэу, адыгэ лъэпкъыр зэрыубыдыжауэ, зэрыубыдыфу, ди адыгэбзэ дахэр дгъэщӏэращӏэу, дяпэкӏи зыдужьу, мис ауэдэ дуней дахэ тлъагъуну сохъуапсэ, сохъуэхъу, Тхьэм Тхьэм жиӏэ. зэуэдэу къыщӏигъэкӏ. Фӏыкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм тхуигъазэ, Левент. Тхьэм жиӏэ. Ныджы Жэман Мадинэрэ дызэрыцӏыхуащ, ауэ. Бекӏыщ Лолэ. Уи телевидением ущолажьэр сыгъуамкӏэ. Нтӏэ, си щхьэгъусэм тӏэкӏу и жагъуэ хъунщ, Бжьахъуэхэ сранысэщ. Нтӏэ, мыбы сыщолажьэ, Мадинэрэ сэрэ зыкъом щӏауэ дыздэгъуэгурыкӏуэм, дей дыщӏэту, нобэ мис ауэдэу си гуапэ хъуащ Тыркум къикӏауэ адыгэ щӏалэ езым и канал иӏэжу къэкӏуэнущи, тедгъэх жиӏащи, псалъэм папщӏэ сфӏэхьэлэмэту, иджы дяпэкӏэ уи каналым подписчикхэм сыхэтынущи, сыкъэпцӏыхужмэ, сэлам къызэпхыжын. Уи ӏэпэ тебзэхэм сеплъынущ. Хэхъуащ Уи Тхьэр фэри гугъу фезгъэхьамэ, Зыри гугъу. фыкъытхуэгъуау, сыкъытхуэгъуау жызоӏэ, упсэухэ. Си гуапэ Псоми хъуащ. зы ӏуэху тщӏэуэ си гугъэщ сэ, Мадинэ, пэжщ. Тхьэм жиӏэм ди гугъэщ. Нобэ дэ ди псэлъэгъур хьэщӏэ дыдэу жыпӏэ хъунущ, ар Тырку къэралыгъуэм къикӏыу хэкум къеблэгъа Анкара къалэ щыпсэу, Анкара и аэропортым и диспетчер щӏалэ Молэхэ Левент жыдоӏэ, а Тырку къэралыгъуэм зэратхыр Къаплъэн Левентщ. Араӏэ, къеблагъэ, къеблэгъапэ жыдоӏэ Левент. Укъызэригъэблагъэр куэд ухъу, Тхьэразэ пхухъу, Мадинэ. Япэ дыдэу уэрэ сэрэ дызэхуэзэу интервью жыхуаӏэм хуэдэ дызэпсалъэу щытхауэ щытар ар илъэсийкӏэ узэӏэбэкӏыжмэщ. Ара дыдэщ, нтӏэ. А илъэсийм гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэ куэд къыщыхъуащ. Гуфӏэгъуэ теухуауэ, нэщхъеягъуэ теухуауэ, къэрал зэхъуэкӏыныгъэ теухуауэ, уэ уи гъащӏэм теухуауэ, сэ си гъащӏэм теухуауэ, пэжыӏэ? Пэжщ, нтӏэ. Къапщтэмэ, дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэухэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым мыхъуу, дунейм адыгэу исым укъызэрацӏыхур Молэ видеоращ. Абы и теплъэгъуэхэращ, а къэбгъэлъагъу нэтынхэращ, а къэбгъэлъагъу зыпыщӏэныгъэращ. Щхьэ Молэ видео, ауэдэ фӏэщыгъэцӏэ щхьэ иӏэ а уи сайтым? Мы упщӏэр укъызэптам щхьэкӏэ Тхьэразэ жызоӏэ, ауэ мы ди уэршэрым япэкӏэ Тыркум Анкъарэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам къэсхьащ, псоми хэкурыс ирехъу, адрей къэрал ирехъу, бзэткӏэ псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Апхуэдэу зэ зы ӏуэхусыр естынщи япэкӏэ. Сыт щхьэкӏэ Молэ видео жыпӏэмэ, уэлэхьи, мыр илъэс тӏощӏ лъандэрэ архивхэм яужь ситу, зы хобби хуэдэ сиӏэт сэ, Мадинэ. Апхуэдэ ипэрей кассетхэм хуэдэу. Иужькӏэ ар CD хъури, ди лъэныкъуэм VCD жаӏэт. Апхуэдэ архив зыгуэрхэм яужь ситу, иужькӏэ зы камерэ цӏыкӏур къэсщэхури, си ӏуэхур нэхъ мы камерэкӏэ нэхъ бэгъуэнс, нэхъ зыгуэр хъунс жызоӏэ апхуэдэ. Сэри зыгуэрхэр тесхыу, сыкӏуэ концерт ирехъу, зэхуэс ирехъу, сыкӏуэ а щӏыпӏэхэр ирехъу, хэкум ирехъу, сытми къуажэхэр ирехъу, ар тесхыу апхуэдэ архив ирехъу, жызоӏэ апхуэдэ зы хобби сиӏэт. Абы иужькӏэ Ютубым зы сайт ӏусхат, илъэсипщӏым нэсащ нтӏэ апхуэдэ сыӏусхар, ауэ апхуэдэ цӏэ естауэ зыгуэрт. Иужькӏэ а видео бжыгъэхэр, иужькӏэ сэ тесхахэр утыку ислъхьэм дей, уэлэхьи, мыбы зы цӏэ естын хуейм жысӏащ Мадинэ. Ауэ ныги сыгупсысащ япэкӏэ, адыгэ ӏуэхум зытехуэу яужь дитым щхьэкӏэ, культурэ ӏуэхум техуауэ яужь дитым щхьэкӏэ, япэ Адыгэ ТВ ирехъу жысӏащ. Иужькӏэ сэр-сэрурэ, уэй, Адыгэ ТВ псалъэ цӏэ хьэлъэщ ныги. Адыгэ жыпӏэмэ, абы и щӏыбагъыр из пщӏыну, Куэд иужькӏэ къызэщӏеубыдэ. Емыкӏу зыгуэрхэр утыку имылъхьэу, ӏуэху псори пщӏахэр тэмам зэрихъуу, ӏуэхухэр пщӏын хуейщ, абы щхьэкӏэ Адыгэ псалъэр тӏэкӏу инщ жысӏэри, иужькӏэ сэр-сэрурэ Адыгэ ТВ-р мыхъумэ, Хэхэс ТВ ирехъу жысӏащ мо диаспорэм дыщыпсэум щхьэкӏэ. Ауэ уэлэхьи диаспорэм я цӏэкӏэ сыпсалъэ сэ, Хэхэс ТВ дауэрэ жысӏэн, ари псалъэ хьэлъэщ. Араси, мо зы магазин ӏупхынумэ, зы тыкуэн ӏупхынумэ, ари япэкӏэ зэ сеплъынс хъурэ мыхъурэ жыпӏэу, мо цӏыкӏу зыгуэр ӏупхынс, ахъшэ тӏэкӏу ептынси, ар хуэм-хуэмурэ бэгъуэмэ, Инышхуэ пщӏынс. Абы хуэдэщи сэри уэлэхьи адыгэ цӏэр мыхъумэ, Хэхэс ТВ-ри хъунумэ, мо япэ ди си унагъуэцӏэ, си лъэпкъым и цӏэкӏэ Молэ ТВ жесӏэнси, ар Тхьэм жиӏэм зыгуэр нэхъ ин хъумэ, нэхъ дахэ хъумэ, Нэгъуэщӏыцӏэ ар и цӏэр хом-хомрэ зэсхъуэкӏрэ сыкӏуэнщ, апхуэдэ Молэ ТВ естауэ аращ. Абы кӏэлъыкӏуэу мысты жезын сыхуей сымыри упщӏэ къызэптыну пӏэрэ абы техуауэ. Сэ си закъуэ тесу, нэгъуэщӏ зы хасэ ирехъу, гуп ирехъу. Сахету араӏым. Тӏэкӏу ипэ зэрыжысӏам хуэдэу, сэр сэри хобби хуэдэ къезгъэжьауэ, мыпхуэдэ яужь ситу зи ӏуэхущ. Мадинэ, аращ Молэ ТВ-р цӏэр фӏэсщар. Ауэ зэм-зэмызэ жаӏэ мыстыр. Молэ я лъэпкъым, Молэхьэ я видео каналым сыт ӏуэху хуэдэ жауэ зыхохьэ, ауэ мыр адыгэхэм елъытауэ адыгэхэм и каналщ. Адыгэ ӏуэхухэм теухуауэ, адыгэ зыхуэс, адыгэ культурэм теухуауэ сынэсыфым сщӏыфым хуэдэ, къару сиӏам хуэдэ утыку ислъхьэу ахуэращи, абы щхьэкӏэ Молэ ТВ. Упсэу, упсэу, Левент. Япэрауэ, илъэсий ипэкӏэ дыщызэхуэсам, абы щыгъуэ икӏи Эргун, Бабыгу Эргун тхьэмыщкӏэ, ари ди гъусэу дызэпсэлъауэ щытащ. Уи адыгэбзэр тӏэкӏу хуэмащӏэт абыжми, Эргуни къыбдэӏэпыкъуу щытащ абы щыгъуэ. Нобэ, мис, соплъри, фӏыуэ хэбгъэхъуа, упсэу жызоӏэ, Левент, адыгэбзэ дахэ пӏурылъщ, ар япэрауэ. Етӏуанэрауэ, зэрыжыпӏащи, дауикӏ ӏуэхур щыщӏэбдзэм де, ауэ хэхэсми хэплъхьэ мыхьэнэм и кууагъым уэдиз къыумыубыду къыпщыхъуа. Нобэ Молэ Левент и каналыр къатщту щытмэ, икъукӏэ куэд зыпещӏэ Левент. Сыпщытхъукъым, хьэуэ. Ауэ сыпкӏэлъоплъ. Сыпкӏэлъоплъ, итӏанэ си гуапэщ хэкум щыпсэу. Ирехъу ар Адыгейм, ирехъу ар Къэрэшей-Шэрджэсым, ирехъу ар Къэбэрдей-Балъкъэрым. Уэ уи каналым и фӏыгъэкӏэ куэдым, куэдым Тырку къэралыгъуэм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ куэдым щыгъуазэ дохъу. Цӏыхум и псэукӏэм, къаӏэт ӏуэхугъуэхэм, щэнхабзэм зызэриужьым, сабийхэм щыщӏэдзауэ зи ныбжь хэкӏуэтахэм я псэукӏэ мыхъуу, я адыгагъэмрэ адыгэбзэмрэ нобэ зэраӏыгъыну зэрыхущӏэкъум. Мис ахэр долъагъу, абы ди гур хегъахъуэ. Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Нтӏэ, зэрыжыпӏам хуэдэу дыздыкӏэлъыкӏуэн, дызэрыцӏыхун хуейщ, Мадинэ. Ауэ иджырей зэманым цӏыхухэм ӏуэху яӏэщ, дэлъху яӏэщ, зэман яӏэм сытми. Зы лъэныкъуэр къакӏуэфыр, зы лъэныкъуэр къэмыкӏуэфи хъунщ иджы. Абдеж щекӏуэкӏ ӏуэхухэм, зыхуэсхэм, цӏыхухэм псори яхэтыфӏым, ялъагъум, иджы нэхъыбэми хъыбар ящӏэкъым. Ящӏэкъым, хъыбар яӏэм, ули. Нэхъ дызэрыщӏэн хуейуэ сызолъытэ. Уэ зэрыжыпӏам хуэдэ цӏыхухэм еплъмэ, хъыбар яӏэ хъумэ, ули, си гуапэ мэхъур. Си каналми, си лэжьыгъэми ипкъыр, ипкъ дыдэ гупсысэр арам, ули. Зэм-зэмызэ мы лъэныкъуэм дыдэуэршэр, зэм-зэмызэ Тыркумкӏэ дыдэуэршэр, иужькӏэ Тыркум сэри ӏуэху сиӏэс, лэжьапӏэ сиӏэси, абы зэман къыдэхуэмэ. Къыдэхуэмэ, апхуэдэ концерт ирехъу, зыхуэс ирехъу, сытми, щекӏуэкӏ мыцхэр си сыдэс къалэмрэ иужькӏэ а лъэныкъуэм зыгуэрхэр хъумэ, апхуэдэ мо щэбэт тхьэмахуэ махуэмэ, нэхъ зэгъэпсэхун си махуэм зытехуэмэ, уэлей сыкӏуэнси зыгуэрхэр тесхи утыку ислъхьэнс, зыгуэркӏэ сэбэп хъунси зо апхуэдэу. Зыгуэрхэм яужь дитым ули, ауэ сэри си гуапэ мэхъур ныги пэжу жысӏэнумэ. Энергие къритыр араси, ныги Тыркум йоплъ а Тхьэм шыкуркӏэ. Ари си гуапэщ, ауэ нэхъ си гуапэ зэрыхъури, а цӏыху бжыгъэхэм соплъ. И ныкъуэм хуэдизыр Урысей жеӏэ, и анализ мыстым соплъри, Урысейри хэкуращ ныги. Араси, ар хуабжьу си гуапэ мэхъу. Иужькӏэ и лъабжьэм цӏыхухэм зыгуэр ятх, апхуэдэ эфирхэм, занщӏэу эфирхэм, нэтынхэм зыгуэр ятхыу апхуэдэ зы мысти иӏэщи, абдей къотхэхэр. Тыркубзэ нэтынмэ, кхъа сыт щхьэкӏэ тыркубзэ фыпсалъэ? Дэплъынущ, дэплъын дыхуейщ, тӏэкӏу адыгэбзэ фыпсалъэ, жаӏэу апхуэдэ. Ятхым дей хуабжьу согуфӏыкӏ. Зыгуэрым сэбэп мэхъу жызоӏэ иджы. Уэ уи къэухьым зригъэужьӏэ, уэ уи ныбжьэгъу уиӏэм хэхъуэӏэ, уэ пцӏыху цӏыхухэм я бжыгъэм хэхъуэӏэ, уэ тхыдэм теухуауэ къапщӏэр нэхъыбэ хъуӏэ. Мис арат сызэрыноупщӏынур. Сыткӏэ сэбэп уэ къыпхуэхъурэ? Уэли нэхъ сэбэпыр цӏыхухэмкӏэ, ди лъэпкъыхэмкӏэ дызэроцӏыхур. Дызэрыцӏыхуа мэхъу. Псалъэм папщӏэ, абдей ятх и цӏэр сщӏэм, езыр сщӏэм, ауэ ятхым дей и цӏэр слъагъум дей иужькӏэ сыноупщӏым, мыр хэт, мыр хэт жыӏэу. Иужькӏэ телефонкӏэ дызэрэпсалъэ, апхуэдэ дызэрыцӏыхуа цӏыхухэри куэдщ. Абы хуэдэщи, мы нэтынхэм сызгъэпсэлъэну цӏыхухэр слъыхъуэм иужькӏэ дызэпсэлъа, а нэтынхэм дызэпсэлъа цӏыхухэми ӏэмалыншэу дызэроцӏыху мэхъу. Иужькӏэ тӏэкӏу ипэ жезӏам хуэдэ хъыбар етту. Ари ди лъэпкъым щхьэкӏэ сэбэпы сэ къысщохъу, апхуэдэ солъагъу иджы. Мыхьэнэшхуэ иӏэщ кӏэщӏу жытӏэнумэ. Мыхьэнэшхуэ иӏэщ, итӏанэ пэжщ. Уэ уи гур лъэпкъым етам, уи псэр лъэпкъым етамэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми уи гур хигъахъуэу, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми уи псэ дахагъэ илъагъуу, абы фӏы къыхэпхыну, а фӏымкӏэ цӏыхум уадэгуэшэну. Мис ара узыхуейри, къохъулӏэу къысщохъу. Иджы сигу къэкӏауэ мыры сыхэлъхьэнщи, иджы зы нэтын пщӏын щхьэкӏэ псоримкӏэ дызэрыцӏыхум, и ӏуэхум теухуауэ, историем тхыным теухуауэ яужь итамэ, абы итха тхылъыр сыт? Сыт жиӏа? Макъамэ еуэмэ, мыр сыт еуэрэ? Пшынэ еуэрэ? Нэгъуэщӏ зыгуэр еуэрэ? Барабан еуэрэ? Иужькӏэ и макъамэхэр сыт? Сытым теухуа? А макъамэхэр дэнэ къыдигъэкӏа, дэнэ концертхэр ирита? Сытми, ахэри ӏэмалыншэу дыуэршэрын щхьэкӏэ сэзгъэщӏэн хуейщ, Мадинэ. Псалъэм папщӏэ, абдей изотыр, мы тхылъым мыбдей, газетым мыбдей мыр мыр утхащ, мыр щхьэкӏэ утха жиӏэу упщӏэ къэзгъуэтын щхьэкӏэ, мыр и ӏуэхум теухуауэ, и занатым теухуауэ, и лэжьыгъэм теухуауэ, сытым яужь ита, жызӏэу апхуэдэ и тхылъыр соджэ, и макъамэхэр содаӏуэ, ятха, къатха, газетым итмэ, газетым сыт итха, иужькӏэ и лэжьыгъэхэм теухуауэ, мо псалъэм папщӏэ, илъэсипщӏ ипэ мыпхуэдэ жыпӏэ укӏуауэ мыр жыпӏат, мыр даурэт? Мыр хуабжьу гъэщӏэгъуэну къысщыхъуащи, мыр дауэ жиӏэу упщӏэ къыхэсын щхьэкӏэ, ахэм и гъащӏэм теухуауэ сылажьэм щыгъуэ, дей ари сэ си щхьэкӏэ сэбэп мэхъу. Цӏыхур дызэрыцӏыхуа мэхъу, ауэ си гум имылъу абы ипэм сэмыджа газет ирехъу, макъамэ ирехъу, сэ дэнэ жысӏэн тхылъ ирехъу, ахэр седжэм дей, ахэри си щӏэныгъэмкӏэ сэбэп мэхъур. Абы къыщынэмыщӏа, Левент, зэман зэрыбгъуэту, лэжьыгъэм къыдэхуэ зэман зэрыбгъуэту, унагъуэм къыдэхуэ зэман зэрыбгъуэту, зыгъэпсэхугъуэ зэманыр адрей къэралхэм укӏуэу бгъакӏуэкъым. Нэхъ къэрал ехьэжьа, нэхъ къэрал дахэ, нэхъ къэрал зыщыбгъэпсэхуну нэхъ тынш жысӏэн, уэ хэкумкӏэ укъоӏэ сыт щыгъуи. Сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ уэ уи дежкӏэ мис а хэкум щыбгъакӏуэ зэманым? Мадинэ, уэли мы упщӏэр хьэлъэуэ зы упщӏэм пэжу жысӏэнумэ. Иджы абы и жэуап дыдэр естыну си адыгэбзэри, си бзэри, си псалъэ бжыгъэри уэли иримыкъуну кӏэщӏу жысӏэнумэ. Мыхьэнэшхуэщ. Зэрыжыпӏам хуэдэу цӏыхухэр нэмыщӏ къэралхэм кӏуэнкӏэ мэхъу, псы хуабэхэм кӏуэнкӏэ мэхъу. Ауэ сэ ӏэмал къэзгъуэту нэхъ сигу ирихьу сыкӏуэну сыхуейр ӏэмал сиӏэмэ хэкуращ. Зэманыр тӏэкӏу экономикэр ӏэмал къызитмэ хэкуращ, мыхъумэ си къуажэхэращ. Си пкъым, си лъэпкъым ипэм псэуа, си щыцӏыкӏум ди къуажэм елъытауэ жызоӏэ, си цӏыкӏум блэкӏа а зэманыр блэзгъэкӏа къуажэм сыкӏуэмэ иужькӏэ ди къуажэр щӏыӏэ дыдэщ, махуэм уесыр, хуабабзэщ, сабэщ. Жэщ хъумэ, щӏыӏэс, ниги уэри плъэгъуа къыщӏэкӏынс, ди Узуняйлэ къуажэхэр хэкур и къуажэхэм хуэдэ, мо щэныкъуэ хуэдиз унагъуэ тӏысауэ апхуэдэ къуажэхэраси, ауэ сэ сыфӏэфӏс. Согъэкӏыхь, ауэ мыри щапхъэ естыну сыхуейси, зы гуп диӏэт мыстым Фейсбукми, адрей сурэт исхьати, зыгуэр къитхащ мы лъэныкъуэм щыщу. Сэ мы лъэныкъуэм жызоӏэ, ауэ мысту сыубу араӏым. А лъэныкъуэм мы лъэныкъуэ ӏуэху сиӏым сэ, псор дызэрыкъуэш апхуэдэси. Жиӏи фиӏым, къуажэ цӏыкӏум, сабэм мывэ хужьым фӏэкӏа зыгуэр, мыр даурэ фызэпэса хъурэ, мыр даурэ ӏуэхури. Сэри ар жысӏат, уэ уи нэмкӏэ уоплъыр. Сэ мыс мы лъэныкъуэмкӏэ си гумкӏэ соплъыр. Сэ къуажэм, а къурш цӏыкӏухэм дей, ӏуащхьэ цӏыкӏухэм дей, мы къуажэм сеплъмэ, щыцӏыкӏур къокӏуэ си гум. Дунейм ехыжа си енэшхуэ ирехъу, си едэшхуэ ирехъу, ди унэкъуэшхэр, ди зэблагъэхэр, ди гъунэгъу щысхэр къокӏуэ. Сытмэ аращ си мыхьэнэшхуэр. Абы кӏэлъыкӏуэу хэкур жыпӏащ. Уэлэхьи, хэкум сыкъакӏуэу, тӏэкӏу тыркубзэс мырауэ, си гугъэмкӏэ интернационал псалъэс, мо романтик хуэдэ мохъауэ. И псыр сэфэмэ, уэлэхьи, абы и мыхьэнэшхуэр сэркӏэ хуабжьу инс. Мыбы сыкъакӏуэу уэрамым сыдэту цӏыхухэр адыгэбзэ псалъэу, а кӏэлэ цӏыкӏухэр адыгэбзэ псалъэу слъагъум дей, уэлэхьи, си гур пэжу жызӏэнмэ мысту, мо бзу хуэдэу мэлъатэ. Си унэкъуэшхэр ирехъу, си благъэхэр ирехъу. Иужькӏэ мыс апхуэдэ дызэрыцӏыхуа цӏыхухэри интернетым дызопсалъэ, ауэ мыбдеи дысхуэзэ мэхъу. Сытми, хуабжьу си гуапэ мэхъур кӏэщӏу жызӏэнумэ. Мыбы мыхьэнэшхуэ ис. Иджы уэлэхьи Анталие къалэм и ныкъуэр сэ къызитатэмэ, мы псалъэм папщӏэ Щхьэлыкъуэ лъэныкъуэм мо хедэ цӏыкӏу къызататэм уэлэхьи нэхъ сыкъызощтэм. Абдей сыщысмэ, абдей ӏэрысэр сыкъыпичу сышхэмэ, сэ дэнэ сын цӏыхухэм тӏэкӏу сыуэршэрмэ, мо сыщысу адэкӏэ мыдэкӏэ сэплъмэ, нэхъ сыкъызощтэм. Ауэ абы кӏуэхэми ауан сыщӏу, Хьэуэ, хьэуэ. Мыс сыгъэпуду ара, ари гъащӏэм хэт, иджы дахэ мэхъу псы хуабэм ухесынури, адрей къэралхэм укӏуэну фӏыс, ауэ ӏэмал сиӏэхукӏэ сэ хэкурас. Сыкъыздэкӏуэнур. Сытекӏуэнури, сыкъакӏуэнури, иджы сэ си щхьэ мыхъуу, си щхьэ закъуэ мыхъуу, ӏэмалыншэу адрей ди хэхэсым, диаспорэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэми ӏэмалыншэу апхуэдэ ягупсысын, ялъагъун, апхуэдэ къыздыкӏэлъыкӏуэну мурад къищтэнхэс, нэхъ жызоӏэ Тхьэм жиӏэмэ. Хэтс, ауэ а бжыгъэр нэхъ бэгъуэн хуейс. Апхуэдэ илъагъуэм. Нтӏэ, пэжщ, Левент, бжыгъэр нэхъ бэгъуэн хуейщ, ауэ уэри зэрыплъагъущ, сэри зэрыслъагъущи, Тхьэм и шыкуркӏэ, щӏалэгъуалэ, а ӏуэхум нэхъ хуэпабгъэр, а ӏуэхур нэхъ къабылу къэзыщтэ, жытӏэн, а хэкум нэхъ къеӏэ, адыгэбзэр зэзыгъэщӏэну хуейр, адыгэ хабзэм щӏэтыну хуей щӏалэгъуалэр фыдейкӏи дыдейкӏи жыдоӏэ. Хэхэсри хэкурысри нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ, зэрыплъагъущи. Ар зы мыхьэнэшхуэу къызолъытэ сэ, фыдейкӏи дыдейкӏи. Нтӏэ пэжщ, си едэшхуэм и зэманым бжэхэр ягъэбыдауэ, цӏыхухэр къэмыкӏуэфу апхуэдэ щыт зэманхэм, си адэм жиӏэм хуэдизкӏэ жезын сэ апхуэдэ къуажэхэм хьэщӏэщ уэршэрхэм сыхэтам, ауэ си адэр апхуэдэ жиӏа, щхьэгъэрыту бжэӏупэм дей абдэ щыздэщытым дей, ди едэшхуэр жаӏэт, жи. А псы къелъэ ирехъу, ӏуащхьэмахуэ ирехъу, губгъуэхэр ирехъу, хъыбар жаӏэу апхуэдэ зэхэсхат си. Апхуэдэ сэри езыр къэкӏуам иджыри, ауэ апхуэдэ хъыбар жаӏэурэ жаӏэурэ и хъыбархэр ирехъу, а щӏыпӏэ дахэм и фэеплъхэр ирехъу, цӏыхухэм я гум къинауэ апхуэдэ къэкӏуа хъуащ. Ахэм я гум илът иджы фӏыуэ ялъагъуэт, ауэ къакӏуэфахэм. Ауэ иджыри хуэм-хуэму дуней зэрыхъукӏи, бжэхэр ӏуахащ, нэхъ цӏыхухэр Зыкӏэлъыкӏуэ хъуа. Зыкӏэлъыкӏуэ хъуаси, аращ. Ди щӏалэгъуалэхэри, уэли нэхъыжьхэри фӏыуэ ялъагъум къэкӏуэну зыхуейхэм, иужькӏэ нэхъыщӏэхэри зыхуейхэм. Мыбы ялъагъуу, щапхъэ ялъагъуу псалъэм папщӏэ. Мыбы университетым къэкӏуауэ, еджэуэ ди щӏалэгъуалэхэр щыӏэщ. Ахэр ялъагъум дей я гуапэ мэхъу иджы, ах, мыгъуэ, сэри ахэм сыхетасэрэт. И и гур мыс... Хуэпабгъэу щыт. Тӏэ. Иужькӏэ апхуэдэ нэхъ къэкӏуэн зыхуейр пэжу жысӏэмэ, мыс ди щӏалэгъуалэхэращ. Мис си лэжьыгъэ ӏуэхуми нэхъ яужь зитыр, иджы си гупсысэм хэту цӏыхухэр мо интернетым еплъу, нэхъ щӏыпӏэ дахэ ар мыхъу, нэхъ дахагъэр ялъагъу мыхъуу, мо уэрамым сыт щекӏуэкӏрэ? И дахагъэр, и ӏеягъэр, и псалъэм папщӏэ мыдей дэ гъэмахуэм, гъатхэм дыкъокӏуэ, хуабэ дыдэс. Мыбы щӏымахуэ ис псалъэм папщӏэ апхуэдэси. Сытми ар пэж дыдэ едгъэлъагъумэ, ахэр нэхъ мысту къэкӏуэнухэр хуэдэ къысщохъум. Зы лъэныкъуэм ӏэмал иӏым ахъшэкӏэ экономикэ проблемэ яӏэщ. Уэ зэрыжыпӏам теухуауэ а щӏалэгъуалэр мыбы къэкӏуэн щхьэкӏэ, псэун щхьэкӏэ егъэджапӏэхэр ирехъу, университетхэр ирехъу, иужькӏэ мыбы къэкӏуауэ, ӏуэху зрехьэу апхуэдэ щӏалэгъуалэхэр диси. Ахэр иджыри тӏэкӏу мыбы мы лъэныкъуэм къэтшэн хуейщ иджыри. Тӏэкӏу зыгуэркӏэ дгъэсэбэпурэ, зыгуэркӏэ гъуэгу, я гъуэгухэр нэхъ тыншу тщӏымэ, апхуэдэ хъумэ, нэхъ щӏалэгъуали къэкӏуэну хуэдэу къысщохъур. Нтӏэ, зэпыщӏэныгъэ нэхъ куу тщӏыху, цӏыхур, щӏалэгъуалэр нэхъ къэкӏуэху, щапхъэ ялъагъуху, пэж дыдэщ уэ жыпӏэр, Левент. А университетым пыщӏэныгъэ иӏар, ар гъэзэхуэжарэ ауэдэу къакӏуэмэ сабийхэр, щӏалэгъуалэр ялъагъумэ, зы гуп нэхъапэм къэкӏуа гупхэм абы дахагъэу къагъэлъэгъуамрэ, абы хабзэу зыхалъхьамрэ ари нэрылъагъуу тлъэгъуащ дэ. Ара щӏыжысӏэр. Тхьэм жиӏэмэ, ахэри зэфӏэувэжынщ, зэпыщӏэныгъэри зрагъэзэхуэжынщ. Ди нэхъыжьхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм жытӏэн, абы телажьэхэм дыщогугъ икӏи си гугъэщ ауэ зэрыжыпӏам ещхьу зэпыщӏэныгъэр нэхъ куу хъуну. Къапщтэмэ, уэ уи унагъуэм адыгэбзэр щекӏуэкӏрэ, Левент? Миги, Мадинэ, сэ си гъащӏэм закону унафэу сыкъэщтауэ пэжу сыпсэлъэну сфӏэфӏщ иджы. Сыкъыщалъхуа, Къайсэр сыкъыщалъхуа сэ. Си анэ адэр, а благъэ зэпэгъунэгъуат абдей къуажэм укӏуэу укъакӏуэ апхуэдэ. Нэхъ щекӏуэкӏ бзэр дэр-дэру дызыхэсым, дэр-дэру дыщысым дей адыгэбзэт. Ауэ сыт хуэдиз адыгэбзэми къалэм къыщалъхуа сабийхэр мис егъэджапӏэм макӏуэ, уэрамым ехмэ, адрей тыркубзэмкӏэ мэджэгу арати, апхуэдэ тӏэкӏу мащӏэ хъуащ а ди лъэхъэнэм и зэманым. Иджыри щокӏуэкӏ а Къайсэр къалэ ирехъу. Адыгэбзэр нэхъ ягъэсэбэпэ икӏи нэхъ сабийхэр и тхьэкӏумэр имыпсэлъэфу зыхихохыр иджыри Тхьэм шыкуркӏэ. Ар тхьэкӏумэр зыхихмэ, иужькӏэ ар яужь итмэ псэлъэфынущ. Мис щапхъэр сэращ. Си а илъэсий ипэ нэтыным щапхъэ естати, си адэшхуэм мыгъуэ ахърэт дахи ирехъу, сымаджэу хэлът, мо илъэсипщӏ хуэдиз хэлъати. Идым техуауэ етӏэныгъэ пӏалъэ хъеркӏэ уныгъэс жиӏэу жригъэӏэн щхьэкӏэ махуэ къом яужь итат. Сэ зыгуэр жызоӏэ, ар зыгуэр жеӏэ. Сэ зыгуэр жызоӏэ, ар жызоӏэ. Сэ зыгуэр жызоӏэри, иужьым къагубжьри, ӏуэкӏ мыдэ уэ цӏыху мыхъун жиӏэу, тӏэкӏу зыгуэрхэр жиӏэу, мыбдеж жесӏэным. Зыгуэрхэр жиӏэу къагубжьат. Ар жызоӏэ, ах мыгъуэ, си адэшхуэр щыӏасэрэт, мам еплъасэрэт, си етӏэныгъэ пӏалъэ хъеркӏэ уныгъэс жезыфасэрэт жызоӏэ, ауэ жэрысӏэн схуейр араси, тхьэкӏумэ зыхихмэ нэхъ псынщӏэу къещтэр цӏыхур. Ауэ тӏэкӏу ипэ си псалъэр къоублэм дей, си унагъуэм зэткӏэ адыгэбзэ допсалъэ хуэдэу мыбдей жезынкӏи хъунщ, ауэ ар шыпсэс. Сэ сыщыпсэу унагъуэм теухуауэ жытӏэмэ, щхьэгъусэр Анкъэрэм къыщалъхуащ, апхуэдэ адыгэбзэ къамыпсэлъам щхьэкӏэ икӏи къалэ ин зэрыхъуам щхьэкӏэ, адыгэбзэ зымыщӏэм щхьэкӏэ сабийхэм псэлъакъым. Сабийхэр едгъасэну дэри дылажьэм щхьэкӏэ школхэм етшэрэ, еттурэ, и цӏынэ сабий цӏынэ зэманым еттурэ, иужькӏэ ин хъумэ адрей егъэджапӏэхэм кӏуэхэу апхуэдэ еттыфакъым. Сэр абдей тӏэкӏу мащӏэу сыкъэнащ, пщыхьэщхьэми яужь ситакъым апхуэдэ пэжу жызӏэнумэ. Ар си проблемэращ, Мадинэ, ауэ адрей унагъуэм псоми я проблемэр аращ. Бзэр. Бзэр къищтэфӏакъым. Сэ сысхуэмейуэ зэзмыпэсу аракъым. Нтӏэ, пэжщ, тӏэкӏу псалъитӏ, псалъищ, псалъипщӏ сытми естыфынут. Мис мыгы Тхьэразэ пхухъу щӏалэр тхьэмахуэм тӏэу-щэ курс яӏэщ. Табыщ Мурат мы лъэныкъуэм Иригъэкӏуэкӏ. Хасэм унафэ къищтауэ апхуэдэ курс яӏэси. Езыр езурэ компьютерыр къищтэурэ макӏуэ. Ар хуабжьу си гуапэ мэхъу. Икӏи тӏэкӏу ипэм хуэдэу, и щыцӏыкӏум ар хуабжьу а мультфильмхэм хуабжьу еплъащ, а дунейр къагъэлъагъуэу а мультфильмхэр адыгэбзэ ящӏай мыбы. Нтӏэ-нтӏэ. Апхуэдэхэм еплъурэ, ар сэ естам, ауэ ар къритащ. Ари сэбэпышхуэщ. И анэр щапхъэ естынщ ари, и анэ и адэр иримытми, мис а мультфильмхэр, а къафэ гупэм и видеохэр, ахэр нэхъ сэбэп мэхъу. Дехьэх, сабийр нэхъ дехьэхри. Ниги Муратым и курсым соплъри, сэдаӏуэри, етхыф. И еджэкӏэр уэли сэ сэ нэхърэ нэхъыфӏу гъэщӏэгъуэнщи. Псалъэхэр, ма мыстыр хьэрфхэм еджэкӏэр мыстыр сэркӏэ нэхъыфӏщ. Ар Тхьэм шыкуркӏэ тӏэкӏу къищта, сэр хуэдэ гу лъытэмэ, яужь итмэ, ар къищтэну хуэдэ къысщохъу. Сэри ипэм апхуэдэ хъыбар ситэкъым пэжу жызӏэнум, ауэ а дерсым, а курсым слъэгъуар, згъэщӏэгъуар араси, Ар абы лъандэрэ, мо зы илъэс, илъэситӏ лъандэрэ абы нэхъ яужь сит си унагъуэм, щӏалэм. Иджыри езыр хуейщ мыбы сыт щыгъуэ лъандэрэ и енэш дыдэр мыбы еджащ, и анэшыпхъум и къуэр мыбы еджауэ, мыбы къэнауэ, мыбы щопсэу. Ар щапхъэ илъагъурэ, илъагъурэ есащи, ари Мыбыкӏэ къоӏэ. Тыркум, тӏэ, Тыркум мы университет, мы университет жаӏэ, Налшык къакӏуэ университетым седжэн сыхуейщ жаӏэ. Апхуэдэ гу лъытауэ слъагъури сэри си гуапэ мэхъу. Зыгуэр еттащ жызоӏэ, бзэр едмытфами зы гупсысэ еттыфащ жызоӏэ. Ниги адыгэбзэ мыхъуми, урысыбзэ ирехъу, тыркубзэ ирехъу а лъэныкъуэм къакӏуэ. Мыхэр щыпсэу къэралхэм интернационал я бзэхэр цӏыхухэм узэпсалъэ, укенгэшыну, упсэлъэну сытми бзэхэращи, урысыбзэ, инджылыбзэ, тыркубзэ сытми. Дэ тыркубзэ дощӏэ, урысыбзэ тщӏэкъым. Нтӏэ. Мы лъэныкъуэм урысыбзэ ящӏэ, ауэ тыркубзэ ящӏэ. Ямыщӏэм щхьэкӏэ. Адыгэбзэ мыхъуми, мыхэри дыгъэсэбэпын, мыхэри дыкъащтэн хуейщ хуэдэ сыщогупсыс. Ауэ жезӏам хуэдэ. Къапщтэмэ, ар гъащӏэм къихь ӏуэхугъуэщ, дыхуейми дыхуэмейми. Ассимиляцэ жаӏэ. Атӏэ лъэпкъышхуэм лъэпкъ цӏыкӏухэр сыт щыгъуи ишхыу ауэдэщ, ауэ дэ дыхуеймэ, зытхъумэжыну дыхуеймэ, Дунейм дыкъытенэну дыхуеймэ, ди бзэкӏэ дыпсэлъэну дыхуеймэ, ди щэнхабзэр тхъумэну дыхуеймэ, а уэ жыхуэпӏа щӏалэгъуалэр, мис ар ухуейм дауэдизрэ Левент кӏэрыс егъащӏэ, ар псэкӏэ, гукӏэ къимыщту щытмэ, уэ зыри пхуещӏэнукъым. Дэ ди къалэныр мис а Нобэ къыдэкӏуэтей щӏэблэм, нобэ диӏэ щӏалэгъуалэм ар гу къабзэкӏэ къащтэнуращ, абы щхьа дахагъэ едгъэлъэгъунуращи, си гугъэщ уэ уи лэжьыгъэхэм а мыхьэнэр ягъэзащӏэу, ар ямыгъэзащӏэу щытамэ, нобэ уи щӏалэм ар гукӏэ къищтэнутэкъым. Абы и мыхьэнэр къыгурымыӏуэу щытамэ, дауэдиз иджысту и ныбжьыр уи щӏалэм? Уи адэм упхуэдэ упщӏэ ептмэ, упщӏэ гугъущ. Дэтхэнэ илъэсырат? Пщыкӏухым итщ ныги. Ар щӏыжысӏэр и ныбжьми куэд елъытащ жысӏэурэ ар мис а ныбжьым ар икӏи хэкӏуэтаӏым и ныбжьыр, щӏалэгъуалэ ныбжь и акъылыр щытӏыса дыдэм нэсаӏым жысӏэурэ. Мис иджыпсту абы и акъылым иубзыху еплъыкӏэращ адэкӏэ зэрыпсэунури. Си гугъэщ, Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм къригъэхъулӏэ и гугъапӏэхэри, Тхьэм дигъэлъагъу дэ ди университетым къэкӏуауэ щеджэу, иджысту ауэдэу ерыщыгъэкӏэ жыстӏын, ауэдэ еплъыкӏэ иӏэу ар зэзыгъащӏэ, ауэдэ еплъыкӏэ иӏэу абы и ӏуэхур зэфӏигъэкӏыну ува щӏалэм и насыпыр текӏуэну сэ къысщохъу. Си гугъэмкӏэ, абы ар зылъагъу и ныбжьэгъухэми ауэдэ еплъыкӏэ яӏэнущ. Щапхъэра псори Левент къызыхэкӏыр? Ара щӏыжысӏэр? Иджы абыи тӏэкӏу мыри сыхэлъхьэнси. Дэ ипэм мо гупу дыкъакӏуэт хэкум. Апхуэдэ тӏэкӏу гуп цӏыхухэр дыкъетшэкӏыу. Апхуэдэ гуп сыт щыгъуэ дыкъетшэкӏам, къэтшами, си щӏалэр къыздэшащ. Нтӏэ. Тыркум ис нэхъыбэм, уэлей нэхъыбэм нэхърэ куэду къэкӏуащ езыр хэкум. Плӏы хьэмэ тху апхуэдэ хэкум къэкӏуащ, Мейкъуапэ лъэныкъуэми хэтащ. Музыкальный фестивалым къакӏуэхэр гупу абдей хэтащ. Иужькӏэ сэри мыбы сыкъэшащ, и унэкъуэшхэм дей сыздэшащ. Иужькӏэ езыр зы илъэс лъандэрэ мыс Анкара Хасэм и къафэ гупым хэтси, мис блэкӏа тхьэмахуэм Иорданым, Амман къалэм зэхуэс яӏэти, хасэкӏэ абы кӏуащ. Сэ мыбыкӏэ сынэкӏуэнущ, хэкумкӏэ унафэ сыкъэщтауэ, сэ сэрурэ си планхэр сщӏауэ. Нтӏэ. А хъыбари иужькӏэ къакӏуэу, сэ Иорданым сымыкӏуэу, а ансамблым хэтси ари, сэ Иорданым сымыкӏуэу, сэ хэкум сыкӏуэмэ нэхъыфӏщ, дэ хэкум дывгъакӏуэ, жиӏащ мыстыр. Нтӏэ. Уэлей, ар си хуабжьу си гуапэ хъуащ. Иджы си щӏалэ сыщытхъуу мысту реклам сщӏыну яужь ситу араӏым. Си гъащӏэм техуауэ щапхъэ естыну жызоӏэр абы щхьэкӏэ сэ ар. Иджы мыпхуэдэ и унагъуэм, и щӏалэр, и сабийр игъэлъэпӏэну яужь уитынур емыкӏущ, ари сощӏ, ауэ ӏейми, дахэми, мащӏэми, куэдми си гъащӏэм теухуауэ щапхъэ естыну сэ сыфӏэфӏщ. Иужькӏэ ар жесӏащ, мыст Иорданым укӏуэуэ, иджы къафэ гупыр ухэтмэ нэхъыфӏщ, ахэмкӏэ зэгъусэу Нтӏэ. кӏэлъыкӏуэ зэманхэм щӏыпӏэ фыкӏуэнкӏэ хъунщ, ар къобгъанэ, иджы хэкум нэхъыбэ докӏуэ. Иорданым сэ сыкӏуэну си гугъакъым. Алыхьым ещӏэ дыкӏуэнкӏэ хъунщ, ауэ ди нэхъ гъуэгур мыбыкӏэси, абы щхьэкӏэ абыкӏэ кӏуэ, жиӏэу. Ари плъагъун хуейщ жыпӏауэра? Абыкӏэ кӏуати, сытмэ абы ирита упщӏэр и гум зыхуеяр, мыст сэркӏэ мыхьэнэшхуэ ити, апхуэдэ мысхэр, цӏыхухэр, дэр хуэдэ нэхъыжьхэр утыку илъхьэмэ, нэхъыщӏэхэр къещтэ, елъагъури, ари а гъуэгум кӏуэну яужь итщ. Ирикӏуэнущ, аращ щӏыжысӏэр. Аращ щӏыжысӏэр итӏанэ, мис мы пандемие жиӏэри екӏуэкӏа илъэс зытӏущым жытӏынщ. Зэпыщӏэныгъэм и закъуэкъым, Левент. Ди лъэпкъым и цӏыху пажэ куэд цӏэрыӏуэу, усакӏуэ, тхакӏуэу, кинематографисту, сэ сщӏэрэ къулыкъушхуэ ягъэзащӏэ. Ахэр тӏэщӏэкӏащ, абыи зы ныкъусаныгъэ къехь дэ ди лъэпкъым дежкӏи. Мис ахэр нобэ абы и пӏэм нэгъуэщӏ къызэридгъэувэнум, нобэ ди тхакӏуэхэм щӏалэгъуалэ къызэрыхэхъуэнум, ди щэнхабзэм адэкӏэ зэрагъэкӏуэтэнум. Абы дытелажьэу щытмэ, ярэби, дыхэшыпсыхьыжыну пӏэрэ жызоӏэ мы гъащӏэм, ярэби, хъума дыхъуну пӏэрэ жызоӏэ. Аращи, фӏыщӏэ лей щӏыпхуэсщӏри аращ, сыпщытхъуу Левент, сыпщытхъуу къыпщымыхъу, ауэ молэ видеоращ уэраӏым зыхуэсщӏыр. Лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏым, нобэ утыку къиплъхьа ӏуэхугъуэхэм, языныкъуэхэм деж соплъри, ярэби, мыр дэнэ къыщигъуеяуэ пӏэрэ Левент Къэбэрдейм и щыщ теплъэгъуэщ, ауэ блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и тхущӏ гъэхэм траха ӏуэхугъуэщ ди артистхэр къигъэлъагъуэ, ди уэрэджыӏакӏуэхэр къигъэлъагъуэ. Мыр дэнэ мыбы къыщигъуэтар жысӏэу мис ауэдэу сыпкӏэлъоплъ. Уэли, мыри упщӏэ дахэ. Ныги мы упщӏэ жэуапыр езмытын япэкӏэ тӏэкӏу ипэ Бабыгу Эргун и цӏэр жытӏащ, иужькӏэ мис мы коронавирус емынэ узым щыгъуэ дунейм ехыжауэ ари щапхъэ ептаси, псоми ахърэт дахэ ирехъу, Аллахьым жэнэтымкӏэ ягъэгуфӏэ жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэ мы упщӏэм теухуауэ мы езанэрей упщӏэми и жэуапым тӏэкӏу мыбы и жэуапыр еста хуэдэ къысщохъур, ауэ илъэс тӏощӏ лъандэрэ мыпхуэдэ видеоархивхэм сэ яужь ситщ. А зэманым илъэс уэли тӏощӏыр блэкӏам, тӏощӏрэ щэныкъуэ жызоӏэ, пщӏыныкъуэ, тӏощӏрэ тхурэ илъэс лъандэрэ апхуэдэ архивхэм яужь ситщ. Ар сыгъэпщкӏурэ, сырыгъэпщкӏурэ, мо абы зэманым апхуэдэ диск инхэр инхэр щыӏэтэкъым, компьютеркӏэ мыст сиӏэтэкъым, иджы компьютерхэр апхуэдэ диск мыстхэр мащӏэм щхьэкӏэ а дискхэм хуэдэу сыгъэпщкӏурэ, мо зы пэш сиӏащ сэ мо долапхэр щӏэту, абдей сыгъэпщкӏуауэ дэлъу зэткӏэ иджыри щыӏэщ. Иужькӏэ Мыхэр псори сэ тесхакъым. А кассет къэзгъуэт мыстхэри, я ипэрей кассетхэр convert инджылыбзэ хэлъхьэнси, convert дыщӏурэ ар CD-хэм илъхьэурэ апхуэдэ ӏэмэпсымэхэр къэзгъуэтри, апхуэдэ езгъэщӏащ. Иужькӏэ хэт сызыхуэзэми, зыгуэрхэр слъагъуми, сыкъэзмыдыгъуу, ди дейхэм и хабзэр, а кассет зыгуэр илъагъумэ къидыгъуну. Апхуэдэ мыбы сщыщ зы копи къисхыфыну хуэдэу жысӏэу, апхуэдэ къэсщыпым хуэдиз сыкъэсщыпащ. Иужькӏэ камерэ сиӏэу дэ къэсщэхури сэри а хэкум ирехъу, иужькӏэ сызыхуэза цӏыхухэм ирехъу, сыкӏуа щӏыпӏэхэр, щӏыналъэхэр ирехъу, стесхурэ Архив дахэ хъуам уэлэхьи. Мы архиври пэжу жысӏэнумэ, си молей видеом щхьэ тесхауэ, сщӏауэ аракъым. Ярэби, зыгуэркӏэ зы махуэ къэсынси, дылъагъунси, хъуну хуэдэ зы телевидение диӏэмэ, хъуну хуэдэ Жысӏэр, кхъа пхэнжу фыгурымэ, мыдей телевидение диӏэщ, ауэ Тыркум апхуэдэ телевидение диӏэм, дэ диаспорэм теухуауэ жызоӏэ. Иужькӏэ нэхъ дунейм псори къишэу, мо спутник жаӏэ си гугъэм урысыбзэкӏэ, спутникхэм къигъэлъагъуэ апхуэдэ телевидение диӏэ хъумэ, Зыгуэркӏэ сэбэп хъунщ. Сэбэп хъумэ. Аматёр тесхащ, ауэ зыгуэркӏэ я ӏуэхум къекӏуну хуэдэ, сэбэп хъуну мызори тесхыу аращ. Уэлэхьи, нтӏэ телевидение диӏэн хуейщ, гузэвэгъуэр тӏэкӏу хэлъхьэнси мыбдей. Телевидение диӏэн хуейщ, ауэ жаӏэ ди лъэныкъуэм нэхъыбэкӏэ мысту апхуэдэ диӏэн хуейщ, жаӏэ, диӏэн хуейщ, ауэ сыт едгъэлъагъуну? Тӏэкӏу диӏэм зыгуэр зыхуэтхасауэ, зыгуэр ахэр диӏэн хуейщ. Абы телэжьых сэр хуэдэ гулъытауэ, яужь ит хобби къищтауэ, Тхьэм шыкуркӏэ нэмыщӏ къалэхэм цӏыхухэри щыӏэщ апхуэдэ. Мар Тхьэм жиӏэм ягъэсэбэпыну хуэдэ махуэр Тхьэм къытлъигъэс жызоӏэ. Тхьэм жиӏэм апхуэдэ зыгуэр ар утыку ихьэнси, сэ си гури тыншу апхуэдиз зэман еста, ахъшэ еста, гулъыста ӏуэхум техуауэ, сэбэп хъуауэ, сэ щхьэкӏэ зы, адрей яужь итхэми ялъагъунхэщ Тхьэм жиӏэмэ. Левент, си гуапэщ нобэ си нэтыным укъызэреблэгъар, мис модэ уэршэр дахэ зэредгъэкӏуэкӏар. Упсэу бжызоӏэ, фӏыщӏэ Тхьэм къыпхуищӏ. Иджы укъыщыкӏуэкӏэ уи унагъуэр къыздэпшу, уи щӏалэр къыздэпшу, абы и адыгэбзэр мис мыдей дгъэуэршэру Тхьэм дызыхуигъазэ. Тхьэм жиӏэ, уэри мыпхуэдэ нэтым къызэригъэблэгъам щхьэкӏэ Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Убгъэлъэпӏащ, Тхьэразэ пхухъу. Гурэ псэкӏэ мы нэтыным еплъам хуэзауэ сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Тхьэм гуфӏэгъуэ махуэхэмкӏэ, махуэфӏ дахэхэмкӏэ дысхуригъазэ жызоӏэ. Упсэу. Ди нэтыным нобэ кърихьэлӏахэм я иджыри зэ ягу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ дэ ди хьэщӏэу, ди псэлъэгъуу щытар Анкара къалэм щыпсэу, абы и аэропортым и диспетчеру лажьэ, ауэ гурэ псэкӏэ адыгэр, адыгагъэр, адыгэбзэр фӏыуэ зылъагъу Молэ Левентщ.